di wireless ini. Ano nau be hubana babana ditarik sahali menarik doa lakon bapak bulan do hula-hulai nasi segala-gala lumbugan ng prasasti tadok manon tuluhali horas martobat masuk iya alay udah buat uramu muna hula
Tujulan narion sahat mahamu salu na sikajang umur sahat setor pinopar sahat tamu salu na tuna saur matua asa dohonok kuma hata ni upama asa sahat masolu sahat matulabuan di tikaras nunga sahat tita jong marlas ni roha di son basaba tuhata sahat mahamuna salu na poparan ni boru nami horas jalagabean jadi Iya. rak mahita among guru. Langsung saya foto. Ya, belum ada saudara. Dadah. Oke. Apa nge-request? Makata mehta rajani angidoli bonasuton. Baik mak hang duli. Bison hami jongjong di atas ni lagitir di parnako ni matanaryong. Ima di jolo ni jabu na marapang na berjolon si gonggong na saisina. Laos di masa tamu di son. Pinggan nahok di bulan na. Do namarisi parbuai 1000-1000. Doho piso halasan, doho napuratiar, doho sanggul marata. Asa dia malak-lakna, dia mau nokna, dia mahatana, dia manedirokna, si tangi konokon. Jala sia lu nokot tua mata namar tua di bata, tangi kami. Asa di basat amata namar tua di bata dia kapasu-pasu nauli, pasu-pasu namar sinusuki. Sidok bote pahami, sen raja di Panaboli do lapamuna. Gabe raja di Panaboli nami sukung gabe me tutu jalan sukung horas asa takas suju purba utakas suju kola dina takas manuku kamu na raja Panaboli nami tumakas mahami tutu hasuhuton marbuah-buah iya buah-buah na raja nami hang doli biarin am salpo dina umatua dulu hahanami opud dua doli jala laos di bagasa sadariomma pasidumota ariarina laos mardumutusi raja nami siadus ni rohani hami pinoparni opu mangabul alanunga adong tupa-tupahami simin ima batu marsusun rihik marlapis na pinadumu ni natiyo asa masuk tu simit donon na tua-tua nami opud dua dolion jala laos di bagasa sadariomma peresmian ni simini jadi mangidu mahami raja nami lumubi tuhamuna raja ni Panaboli nami asa tanya kok kamu hami saluhukna nasahal suhuton pinopar ni opu mangabur secara khusus tu pinopar ni na tua-tua nami opud dua doli asang giat di lewat debata ahipason di lewat debata hagabeon di lewat debata gajang nyumur di lewat debata nang akabisu di lewat debata nang dosni roha di lewat debata dame di hami saluhukna na sa suhuton pinopar ni opu mangabul do lana kana masal peda diaka hamejonon totong matanyakon raja nami Panaboli nami kulebata asanggia sape tuata itu hami saluhukna ya menuku perajai ima buah-buahna ima hatana Toras majal gabe asa takas matutu ujung purba tu takas ujung kola nunga tu takas sami raja ni Panaboli manukut tuamu
angilo nami asutun jala tu takas damu tutu barbawa dinang marusung matutu amata anata holongi mapudua doli diari nasarpui di bagasan parnako lima tanarion diari naturung matutu anon dinalao pasayarayarina totong laos bagasan sasarero matotong suatu nota mana tu ingana para dia na parsatu kenani laos landia matutu di bagasan tikyon dinaung pinasakmu tu hami pinggan hot duluan na hot matutu diamu saluna dia kapanggabean do akapar horasoni laos disot totong di pasatamu parbuwe seribu-ribu mama suma mata nomor 2 di bata tor maribu rumah dia kapinoparmu lumobi matotong dia muna sarasu to paparani oppo mangapu saluna laos marhitay matotong di pasatamu dison piso halasan lasma rohanya mata nomor 2 di bata pasahato paso nauli pasahato paso renggan siapamu tu tiki namang iton las mangin di sototong di pasatamu napurat tiar asa tiar ma dalat tu sai tiar ma dalat tu juru sidalanamu di dalamang lului goli barbadanon nang goli nang patodion asa ini tutu laos dison sanggul marata turata nama tutu dia kau panggabian do dia kasih narongan muna tutiki namang utong asa malite tutu doron nami mak tuamu saluna dia ka hamu wakal maramang do ang idoli nami bona suhuton asa poltak menna matanyari siya kasudutan sakabsar bis sarmatana sakabsar poltak matan gue sakasudutan tutikim nang uton dia mu raja ni yang idoli nami mama masuk amat tanah waktu dia bata ditongo semaliamu dia ka anak nama alo bartahi asa di tonga-tonga may mana totong nagabi si tukunon di pudi mana totong nagabi si peton jala burung takas naboy pangalu-aluan asa ima tutu asa tapulan sebagai lima takas di atas na pangiringan horas mau saluna dia kana maramarangi todimu sa masih pangiringan asa ima tutu nakin nung atuk takas totong di bawamu tu hami dina ima dia mata oput dua dolyon nanai pa masuk ke muma imana tuba tu napir tuba tu napir ima do turi namar susun do tu bosi namangipal do tu nabinado mengiak netiu anggia betutu marsusun manda upang gabe parorasa ni do marlap semua totong dia munang habis goni laos dison di besat tahu tu hami nanak si garizon nami totong si hobasan nami ima hasea songo tabe-tabe ni amat tau puisi dua doli agia betul tiki namang ton sama tutu horas samu jala sa gabe tutiki namang ton asa dahodom ma sa disol ma sa matubatian nung asa di bagan sasariro totong ima di basat tamu tu hami totong nyon ima pinggan ho dudulan na dot hasea totong nanak si hobasan nami ima hami raja di panaboni dok lapan leleng mamu mangolu jala satu panggabian jala satu parhosar siro dobati mami matutu raja nang godoli sapul mahanduli usapul ma raja nang godoli sapul mahanduli usapul ma raja nang godoli sapul maraja nami Ulapa maraja nami, lapa mangiduli patulalu ulapa maraja nami. lapa mangiduli
kosnya Tuhan. Di nama mudah kami di Tuhan di dalam sorga Tuhan amanami berkasa itu imam Tuhan pada Tuhan. Mungkin nanti Tuhan belum kami man karpu dunia lama. Sudi selalu na ulang namun nanti Tuhan. Persahabatan yang mana nion. Oh matutong nama pagi. Oh mana masuk. Leo tidur di perangi Tuhan. Suami selalu angkat keluarga kami. Walaupun kami dengan roh atau potong kami. Oh matutong Tuhan apa nasiga. Gagasan dan hidup masing-masing. Tuhan Tuhan. Tuhan kami matang kami itu. Nabi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa buat kami dan tujuan kami martoban yang lama baik macam mengkodam lupa pusing.
adorang so terbuka iloto buah lumah pada pakai hamu so salu memang Mabe bang. atau mulai ate mari kuata asal terjung butuh hatta jung-jungan iloto mulai saya buka sahat tunanang jung penjulung kita marete Oh merhata mereka mahita sian nomor 380. Sunang sudi namar haposan tude bata amatai. Marsak pinasida holan nasabam namay. Oton di perbadia sabongot matuhami be asa marholong tua mana-mana rihon sasude. di bagasan kor niama dohot anak dohot di purbadia Amin. sayang giat made bata muadina sa pakirino pasusukon pagapulo bono dihita samari sakro di sanilin hamuak kadongan matumulo kita di so Lau makormati dohot manang yakko dongat ka ima okutona duyon nau mo bingon songo na nejar honi alap dot huliat ka dinalaw sirak kita siya dongat kaon kapasahat nga ibana to amat ka ibata tatang yakko maanggiat di jakko di bata ibana di hamuluan na malotong idok apostel Paulus lo Morodong mate hita rap Kristus di hapor sa ero hatta rap mangolu mahita dohot ibana ay taboto do naso mate de Kristus mengulak mangolu siyan na mate danggirajay hamadani de ibana atau kapatuba ma ulaw non madongan holong dohot hapor sa ero matangnya mahita ale di bata amanami para si roha jak madongan nami o puto na dulion ila bumi nunga di juho ibana sian kotiyo palua ma ibana sian ratte ibu sana jara basa-basa hon matu ibana hatwa dot hatiurun nama not kawi ima surgo hasonami sai di sima ibana maria-ria rakon akaharak ngawadia omma hele ko kami tuho madike Kristus Tuhan namin. Amin. Sian Apostol Paulus Tuhuria Filipi. Ay di banwa gitjang do sa bulota sianido tapay na ima si Panguluhita Tuhan Yesus Kristus. Pagawon na do daging tanaliaon gabi luson kadina nasangabi obar tuhago goonay ay tarpatuduk sa do sa luhok na tuliwana atari Tuhan mauliate mabidibata Martang yang mahita ale debata hodo hatwa diak kana porsia hodo nama dobus kami merhite hamamate lohot haheon ni anak ni nungga di haporsiai na posom oputo na dulyon hahomion ni haheon ni saya si marohan lehon matibana hatwa na manotongi
marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Kapasada tangatay, marhite tangyang najarhon ni Tuhan Yesus Kristus tuita hurmato. Amanami nadabagitya, say pinagbagyang agwari, say ro naharajamu, say saot malo maniroham di batong sa mga nagitya. Lehom na Tuhan sa galiot sa panganami si kanupari, jala sa sama masalah nami, di salah niya kapasala Tuhani, duli unang tugil kami pangulungan, alay pagdua mahali siyang pangago. Amin. Di bagasan ko ni ama dohot anak dohot di porbadia. Amin. Mari kita palit. Upuduan dulion. Sa oke ko patorang ko hamuna, sa nuhub na ka dongat tubo nami, lumubi na ka kahula-hula nami, ali-ala nami sa luhub na, iya damangon, sa lamang uluna, uputo na ro panggilan yon. Alay nunga sepaka behami, bahwa sito naon pahupunamion porudo. Jadi ang gunung tu perbadanon manang prasasti gabe tu pahupuku siduam ma guarna opuduam ma guarni damangon. Jadi akar janami molo tumpe hubay kami mar uning-uningan manotor dalam nami doi mangido pasu-pasu siap debata asa pator-toron nami hamum salukna raja ni dongan tubuh nami mulai siap pada bolian non satu selanjutnya songonido akaboru nami songoni akado dongan sahutan nami para datan nami lumubi ma rajai raja ni hula-hula nami akar raja nami di bagasan tikion molotumpe hubatu pahami dangalanina arong bihami alai hunia niat ni rohanami asa tumtakas martangiang akar raja ni dongatu oru bariba do suli lumubi akahula-hula nami ido sakat nami akar raja nami jadi tumalapo pusu mahamuna najalo di buah-buah nami di bagasan tikion mauliade Luluan na sa matua di hamuna paparan nilai ko berdua khususnya di paparan ni ko mangapo nung di kata lekon berdua non duadukan na imatik tinau dilihat di bata di mulu ni leku berdua non alani mata Roma misionari pataton ulus sabon ulus parpudi tanyang nami loro panilibata wapyo kami on dipudian dia berdua non mana po dinau lima mana po dinarenggan di hamuna sa luhut na di paparan ni opurduan langsung ni mali olay opurduan didik kiling odum opustat doho oputona doho oputona doho alay di ujungi ngodumon gabi opurduan maho nunga sada paparammu mangoli siap pahukumi bawai di pas-pas di bakama akan paparamo di bulian na sonari pasal tayo maulus parpudi di olekku di dulu maho di budi ma sudah paparamon tujuan narion wapiokan na tapil ma Akaroon na yung malo si tua-tua at bintang menaruh melis tubong na sumurot di dulok di purbatua basa maamat tanah martua di bata di pudian nilai klub puduanon di pasu-pasu malu anak nelis baru torot takas dengan munasa hormatua pinang cukup hujur madito pilih kapian tulia memangalang kapaparan di puduanon di pasu-pasu di bata ma tusi mahamuda paparsaulian sahama tubotian mga patatami ulus parpuri ulus sabut di lekon sama horas mamu so mengapa kalian masa tay madoh muna jujur ngolu ni opur dua duli Amat taraja
suang-suang inang suri pada parjulu kami mandok mauliate tutuhat suang-suang nang dihamuna sa luhut marhite dia kapanukulyo muna doho ditangyang muna tuhami sa luhut. Di baga sa tikyon kami marpangidoan siya paran ni na tua nami mangido tikki kami sa tokin naing madjahahon jujur ngolu ni damang nami nong parjulo dialap Tuhan tau iya opung nami ima opung mangapul mangalak boru ni rajai boru si hoping sian si galagalan opak ma opung nami dohot ito nama tua nami tubuh ni opung nami opung mangapul na parjolo ima opung batar manalu mangalak boru ni rajai boru si hoping sian sosorgado na si paidua ima opung Teresia mangalak boru ni rajai boru si hoping sian nagatipul si paitolu ima opung bintang mangalak boru ni rajai boru nababan sian hutamotu opung nami patar manalu opak ma tubuna anak opak ma anak na barjulu ima damang nabostang di tonga-tongatta dia lupatta nuaingon ima namarguar mangapul manalu na di parguarhon gabi oputona dala di bagasat tikyon gabi opung duan manganat manalu mangalak boru ni rajai si hoping sian pagkirapan anak bay dua ima babaudakun nong parjulun di alap tuhata opu haradongan manalu mangalak boru ni rajai boru nababan sian lupa dulu anak bay tolu ima babaudak kami opu Samuel mangalak boru ni rajai boru siregar sian padi perdagangan pangadangan anak siap pudan ima babaudak nami mangalak boru ni rajai boru hutapea siat tarutung dohot boru ni rajai boru silalahi sian sungai mati Medan sada boru ni opung nami ima opurekli na pinahuta nami tumarga si hoping sian hutabaris si meme ia among namion sorang ma di hutan Lupaduluk Pareme tanggal 26 Juni 1945 di tahun 1960 mangalak boru ma among namion ima inang nami nong parjulu dialap tuhata upuntona boru si hoping tubuni opung bau nami marga si hoping sian pagkirapan di basa-basa Tuhan dosa pulusa dana dinamang do denang nami nahina ia anak siak kangan namargoar patar manalu opung ni si Lemuel mangalak boru ni rajai boru si hoping sian luban inaina di basa-basa Tuhan ma opat danak dihami sada anak namargoar duan rikus manalu jalanunga karejo aleng nang dapot dope sirokap nito dina ia boru siakangan iman margoar epatona romauli boru manalu na pinahutan nami tuhutan yamang boru nami marga si mare-mare sian huta si jukit lokang di basa-basa Tuhan do dinasida sada anak bawa na margoar
Lemuel Simare-Mare tinggal di Hutakupang, Flores. Boru si nomor 2 Imana Margoar Vincentia boru Manado na himpina hutanami tuhutan yamang boru nami marga Sinaga tu Pekanbaru tinggal ni Nasida di Jakarta. Boru si nomor 3 na Margoar Irene Juniatri boru Manado nunga lulus sekolana jalan nunga karejo ale tongdope dang dapot sirokap ni Todina. Anak ni Dainangon si nomor 2 na Margoar. Anak ni Damangon si nomor 2 na Margoar Gapar Manalu manang aman ni Martua mangalak boru ni Rajai boru sirait sian huta serampa. Di basa-basa tua do opat danak diang ginamyon na parjulo ima Richard Martua Manalu sikola di SMA Taruna Pekanbaru Saunari. Anak si pai 2 Imana Margoar Ricardo Manalu sikola SMP di Kandis. Boru siakangan Imana Margoar Ronauli boru Manalu sikola SD. Boru na si pai 2 na Margoar Risma boru Manalu sikola SD. Anak ni Dainang si nomor 3, anak ni Damang si nomor 3. Imana Margoar Mangabar Manalu manang Amat Chandra. Mangalak boru ni Rajai boru nababan sian si Baragas. Di basa-basa tuado tolu danak di Nasida. Siakangan na Margoar Chandra Manalu nunga sarjana jalan nga karejo aladang dapot dope sirokap ni Todina. Si bai 2 na Margoar Charles Manalu nunga sarjana jalan nga karejo aladang dapot dope sirokap ni Todina. Sada boru yang ginamion na Margoar Veronica boru Manalu sikola di SMA. Anak di Damang si nomor 4 na Margoar Gortap Manalu manang Amasari mangalap boru ni Rajai boru si Hoping sian litong ni huta. Jalang aparjulo mandapot tutuhata anggi boru nami ima totong naung upatipak kami pasadahon tu akan dua-dua nami. Dohot mangolap boru ni Rajai boru nenggulan sian lagu boti. Di basa-basa tu ada opat danak di Nasida. Anak siakangan na Margoar Frederick Hotman Manalu lagi kuliah di ITS Surabaya. Anak si pai 2 na Margoar Jogi Putra Manalu sekolah di SMP Batam. Boru siakangan na Margoar Rosarina Manalu nunga lulus sarjana jalan nunga karejo omma nasay madongani opung na nasalilingon. Boru si pai 2 na Margoar Rini Kalista boru Manalu kuliah di UI. Anak ni Dainangon si nomor 5 anak ni Damangon si nomor 5 Imana Margoar Lohot Manalu jalan nunga parjoloon di alat tuhata. Mangalak boru ni Rajai boru kultum sian huta Tanjung Balai. Di basa-basa tuado opat yanak di Nasida. Anak siakangan na Margoar Andre Manado nunga lulus sekolah jalan nunga karejo aladang dapot dope sirokap ni Todina. Anak si pai 2 na Margoar Ariel Manalu baru tamat sekolah SMA jalan nunga karejo. Anak si pai 3 na Margoar Wira Manalu sekolah SMP di Solo. Sada boru diang ginamion na Margoar Anggi boru Manalu nunga karejo aladang dapot dope sirokap ni Todina. Anaknya Damang si nomor 6 na Margoar Marsundut Manalu manang Amalas Boy. Ima na tinggal di hutaon nuay na mulak sian Badung. Mangalak boru ni Rajai boru si Hoping sian Pagaran. Di basa-basa itu ada opat yanakon di Nasida. Anak siakangan na Margoar Lasboy Manalu sekolah SMK di Badung. Anak si pai 2 na Margoar Jonathan Manalu sekolah SMK di Bealita. Anak si pai 3 Margoar Bastian Manalu sekolah SMP di Pagaran. Boru nasada Margoar Isita boru Manalu sekolah di SD Sibulta. Anak ni Damang si nomor 7 na Margoar Pawat Bato Manalu manang Amanya Trian.
mangalak boru ni rajai boru nababan sian pahorpoan di basa-basa tuat do tolu anak bawa di Nasida siak kangan namargoan Adrian Manalu Sikola SD di Cikarang si nomor 2 namargoar Bennett Manalu Sikola di SD di Cikarang si nomor 3 namargoar Kevin Manalu Sikola SD di Cikarang boru ni damang siak kangan namargoar Theodorta boru Manalu manang opung ni si Arjuna na pinahutan nami duhutan yamang boru nami di Sisodi marga Aritona di batas-basahot tuhad do opat yanak dadanak di Nasida anak siakangan imana marguar Arya Aritonang nung ngasikop sian sikola alerang dapot dope sirokka ni Tordina anak si nomor 2 na marguar Rido Aritonang sikola SMA di Batang boru siakangan na marguar Priska Aritonang jalanunga marhamulian tu marga Siregar di basa-basa tua dosada anak bawa di Nasida na marguar Arjuna Siregar na umur 2 bulan masa di Tikion boru si nomor 2 na marguar Desi Veronica Aritonang nunga lulus sarjana jalanunga Karejo aledang dapot lope sirokka ni Tordina boru ini namang sipai 2 na marguar Dorti Mayes boru Manalu manang opong ni Sisara na marhamulian tu anaknya mamboru nami marga Hutasoy di Hutasoy di basa-basa tuat do 5 yang nakod di Nasida anak nasada margoar Putra ebata Hutasoy sikola SD boru siakangan imana margoar Eka Kristin boru Hutasoy marhamulian tur marga si Hoping di Litong ni Hutan jalanunga di basa-basa Tuhan 2 danak di Nasida 2 boru si nomor 2 na margora Maria Sartika Hutasoit nunga Karejo alerang dapot lope sirokap ni Rodina boru si nomor 3 na margor Citra Natasha Hutasoit sikola SMK di Piadita boru si nomor 4 na margor Esther Romaito boru Hutasoit sikola SD boru ni namang si nomor 3 na margor Kerspanca boru Manalu Nayasri na pinahutan nami tu marga si Mare-Mare di si Jukit Lobang Sidipuan di basa-basa tuat do tolu yang akot di Nasida sada bawa na margor Andika Dwi Musa si Mare-Mare sikola di SMK Bintan boru siakangan na margor Asri Ani si Mare-Mare kuliah di Batam boru si nomor 2 margor Ayu Esra boru si Mare-Mare sikola SMP di Bintan boru ni dainang si nomor 4 na margoar Pasti Belastier Manalu manang nai Frans na pinahutan nami tumarag tuhutan niya mang boru nami marga siaturi di Sidik Kalang di basa-basa tuat do 2 danak bawa di Nasida na margoar Frans siaturi sikola SD di Tanjung Pinang dohot Stephen siaturi sikola SD di Tanjung Pinang di tahun 2017 rodo amang boru nami marga Aritonang sian Sisodi mabuan parumain Nasida na margoar Lilik Rahayu tuabingan ni damang dohot dainang gabe masuk bilangan di boparan ni damang dohot dainang jalanunga di basa-basa hotuhata di Nasida 2 danak boru na margoar Ruth Aritonang sikola SD di Batang dohot Irene Aritonang sikola SD di Batang jadi damang dainang na hinahulongan torop niya kapinopar ni damangon nang tininggalhon ni dainang anak 7 boru 5 parumain 8 hela 5 pahoppu sian anak 20 pahoppu sia boru 17 nini sada nono tolu punguma sudi pinopar ni damangon nong sorma tuon 72 hala
di hari Kamis tanggal 3 Desember 2025 kurang hirasma pamatang ni damang namion laos dibuat kami donian tu rumah sakit Batam rumah sakit Badan Pengusahaan Manang RSBB Batam jala sempat do damangon medalani pengobatan tanggal 4 Desember 2025 tepat Mei pukul 5 lewat 1 menit menugut niari dialap Tuhan ma damang nahu haolongi hamion siang tonga-tonga nami dinggat do damangon di paborhat at kadongat tubuh boru doh bere lumobi ma rap dohot hula-hula saluhukna ima hupok paran ni oppu datu piaga na adong di kota Batam sahama tanggal 5 Desember 2025 tutonga-tonga ni hutana meop tipa pukul 4 manugut jadi marumur ma among namion di ujung ninguluna sahat rodi na dialap tuhatta ibana marumur ma ibana 80 tahun 5 bulan 2 minggu Lasongon ima niamat raja nang inatta suripado 10 jari-jari pauduk si majujung rohami marsoba tua rupamu diaka nahurang lobi diaka pangalahon ami song-song ima nang dibaga sa tikyo marpangaju hamu dihami jala totong do hami mangido gomos ditangyang muna sa luhuna asabo kamu hami ditangyang muna lumobi na dihami sa luna kabaparanna nasodapot tubuan anak tubuat boro asa tubuan anak tubuat boro nasodapot dope sirokap nito dina sa di batulun Tuhan at kasirokap nito dina diak kapar sikola sa totong di barbisuhi Tuhan asa dapot akka sita-sitana diak kanamit meti uburi-buri na goda nang dibaga sa tikyope dihamuna akan hamang dainang bihorang nasikop pangat dihami na pasahaton jujur ngulun niya manamion totong mahami asaman pangaju hamu dihami jala dibaga sa tikyope damang nahu haulong niya mion pasti gudang do akka hahurangan ditikki di nguluna mangido mahami jala mangelik tuhamuna sa luhut diakka hahurangan ni salpo kamuna may siyabagas rohamuna asa tulus da amang umbat dapat tutuhata jala molo tungadongte dibaga sa tikyo utang na tininggal hon ni damangon radero hami lau mangkaran jala mula rompe singir na tininggal hon ni daamangon ditikki di nguluna radero hami laho mancalo songonima damang dainang dihamu na saluhu na nahu parsingop nahu sangapi hami asa buat kamu mahami saluhu na ditangyang muna nagumos di daninggal hon ni daamangon butima mauliati se tu napasahat hata nauli sian palapuli nami ima na mewakili suli hita na mardonga tubu pariban borubus anong daw nang ison tanto ka si hoping seksi sian huria ina dua ordo akali-ali ni pinoparrape dia mau hanggidoli nami bona sebetong paparan ni puta atau mangabun di bagasa tikyon itu ibang nako ni natanarion mga maralaba be amat teput dulyon alani totong kita tamamadok manati tomat-tamat jadi bata asanggiat niang totong diri tuaka dan mentor kita dia lau membelolota obartu patu ini amat teput dulyon anggi muna salutna ibaga sa tikyon totong tuhamu salutna bona suluton asanggiat itu diburian ni amat teput dulyon bersama amatan martua de bata ibu bermagorong na totong diaka na membet marbisu matotong diaka parsikola jala diaka
na sodamo dope dia kakarejona di batus buat tamatotong sai cupama na jenalhanna dabok ma nan jugonna una ka nang madua totong ma diri itu taham sah mamu saluna satu masa madua asa masuk hata isi tua asa kejangin nabur itu abu mare rumah tua mama masuk mata nomor tua de bata sah mamu saluna jala jol mana gabe jala sah mamu saluna totong satu nasa batua asa iba tutu asa bisa main nama tanayari otak mata nibur asima rohani mata nama tua de bata ditongos madiamu anak nabisu jalan do anak nama ro matai do boromu takas nabuju nama lo masai dan nabu takas doa ngalu-aluan asa yang disipakan di mata kasbah di atas napa ngeringan horas dia lagabe mau sabuk na diakka nama ramarangi todimu saat masih baik ngeringan asa ibet saat biaga secara dion maralaman amat tau pun dion leleng jala horas jala gabe mau saluna saat pangedian jala satu panggabian silong kote mahami sian hanting raja pada bodo alaman Horas. Maita, song maita sulit. Udang na maita. Rumudul. Aranihamu. Udul pataragu kandang-kotan. Parsangar-sangar nagatung parsoaran atau kal. Kalau patungijak pematandek. Sugot temanogoti pau sungguh-sungguh itu balian. Mula kopotarin ay patutu eme. Dangoloh atau persidalian. Jalan dangoloh mandili. Imana pala soroha pala bokko na teate. Nuai, naing buaton namin madua ni godang di bagasan titiyon. Baik kamu madihami, godang mula-mula, godang soba, godang sahala, godang liat, ang liat panggabiya parhorasan. Laos torus sondaman manon saat Tuhan sahatan si tiwi-tiwi. Asa saat na uli, saat na dinggan, oras sami sa lihutna, dan saat suuton, pinopari o kung mga bulmadawang na.
nami sidalo tulak tobok. Asarani mahamu aka raja nami gario. Dipertuan dari leko perduanan. Perdulu pasatong nami maulus panggabi di paparan ng perduan. Nung salpe nung tuamu mana maranggi di kaleko na maranggi perduan do imotona. Nung salpe no ani sa man to paparan ni anak na boruko o pupatar. Nung salpe no na paparan ni amang baro namin na gabi. Nuain gimunta para baru pison amang baro namin lain namin opositona ng sarong nagway. Rodo kami hula-hula muna na siya sa Sorogaro. Huwag kami lodison ulo si Tapu, suri-suri na gadyang. Tangang kami mo bata, asang dia tutuluan na riyon, gadyang mga balita gabi, gadyang mga balita horas, diha muna sa harong na pinumpar niya mang baro namin na gabi. Asa noro namin sa kanilok ko ni si Tua-Tua, asa bintang mana rubiris dobor na sumurok, nilok ni Purbatua, tutuluan na riyon, di paso-paso di Batama diha mo. Akut ni namaroni. Tuburon anak diri samu tubuat boro torop donga muna mo ni satu na sa urmatua Matutu. asa patuluari kami ma asa saat masulo sa tubaktayan di pas-pas wata mo si sara sa uton leleng mahaw mangulu saat matu paronasan saat manang tupanggayan Matutu. amang permusik kami idok si tua-tua siatur mula-mula siatur mula topa kadamang mariami godang mula-mula las paurang ma tugodang sombay. Dia permusik nami nunga di bekal pagirawan nami ala nang pesatun ulus panggabi mahami pianak penamion asa lihat panggabian lihat parorasan bedang magodang mangaliati
Botima kerajaan nami raja ni hula-hula tulang nami kana tulang enang bao sa luhuk na maamo katungareku molo tu songoni petu pana na boy sobba nami tu hamuna kerajaan nami malapok pusu mahamuna dirok na tua-tua nak sudah bulung nape so sakot dari badia nak sudah nape si jamal di tangan nami na so sedia lasmarwani raja hamuna kerajaan Botima ka tulang Mau lihat tema di Hamuna Raja yang Burunan periodo Yunus Pesadarion Perbudi Mas dan Hamuna sama Rabota Masuk pahami itu dah bola tangan marsobat kamang borong itu do perbudi tangan muna di pusat tamu buahnya kau dah muna habis martanya matu di bata akatu amina magiuton di pasu-pasu di hamu gawe na nyula muna sinu na akap lamana muna di paturus di bata nyula do nakapikiran di ruang muna asa mohite siani boleh payudin ka tuloy ito kasi ron musik pagpamuna marupok ang ulaw-ulaw nga akadi ulaw na makarwani. Asa ron na sa kabirong tua-tua, asa baka ron na makarto, dolo ko na marobian. Oras mahami ulaw-ulaw mo na namadjano, parlopikad na mga diamo si kanina mga diamo. Sino po? Amo rin sa kapan namin ang barong. Oo nga, pasikot tulang ba? Amang permusik namin, ilok si tua-tua, ginawag bertiyo, binang si pamatan. Ba't mga dihamis tiyo-tiyo, at padulura mga mga rata sa tani.